Каша без свят, ty se všemu jsme baro rád, bo my jsme poetkali naszą fankę, własny Dagmara. Co ty tiła robisz? Ja tu przyjechała wczoraj z moimi drachama na letnią szkołę języka kaszybskiego i my tu się spotkali, żeby być na tym zjeździe kaszebów. To jest dla nas bardzo ważne. To jest mój pierwszy rok, kiedy gadam po kaszebsku i pochodzę z tych stron. Ale ja mieszkam w Krakowie bardzo wiele latów i ja tą swoją juwernotę odkryła bardzo niedawno. Jo? I dla mnie to jest bardzo ważne, ja się czuję kaszebą i ja mieszkam w tym Krakowie. To nie jest dla mnie czyś że to jest bardzo daleko, bo ja tu jem bardzo często. I ja tu mam bardzo wiele drachów i to jest dla mnie bardzo ważne, że tu jem. Drango jest nauczyć zgydać po kasiepsku? Ja myślę, że ja jem bardzo obsłuchany, bo moja starka i moja memka bardzo belno gadały po kaszepsku. I pamiętam te wszystkie słowa z dzieciństwa. Dla mnie to nie było drangłe. Ja to czuję w moim sercu, że to jest coś, czego ja szukałam bardzo wiele latów. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję. A waj, rucia do dalszego webzerani naszego karnelu. Do usłyszenia.